listen o. Make una dey listen. I wan analyze the video, no long. I wan analyze this Iyore video. This message na for Mama Laura. Mama Laura, I dey see am say you dey do video. You say me I beg Enogie. Make Enogie nege ta na we no la wo wo. Una dey hear? Enogie la o nege ta la jam with Facebook, yes. Bella, una dey hear Iyore voice for this video? 'Cause I no know see where Papa Laura put speaker. I no see the speaker. Although say I draw am, hear am well well. I hope una dey hear. Na one akpangiri phone I take dey analyze am, so I hope pray make the phone no off. Na one akpangiri phone. Ni imi Enogie. Ina we Enogie get record him, eh? Una dey hear? Say na ni unu, na igo na ni reno, na ni rent to one issue. Eta la jabi Facebook. Ki make Enogie ato ta bi Facebook. When Enogie do, emi ya no me, when no to ya lo la me. Then Enogie ma do ta bi Facebook. Yeah, yeah. Ta, ve Enogie ya ta. Owe ni ya we ni, owe ma ho e wunu me. Okay. But matter mo wan pa. Na only one person I dey. Okay. Good evening, my people. I say make I analyze this Iyore video. See, ah, this life, quarrel too good sometimes. E get why quarrel good, yes. Sometimes, e good make two people dey quarrel to know wetin dey each other mind. Move for know wetin go sprit out comot for mouth. I remember because me go ask him, Epa know me put well well. Go say, Epa go say, Epa social media, oh, we, he no ra wa ye ge matter no. Na me dey use all dey make parable. If I tell you truth, you no go beat me. Oh, ukpoki amu say, ah, yes, do carry me, mu wuri eme. Or say for that reason, itoge, na veboyi. So I remember when my husband talk am for live video, yes, when he dey saga Ekobet, he come say, ah, when Iyore ya we say, ni ema unu Iyore. He no hear for Iyore mouth. He no get really talk that video. According to Iyore for this her new video, he say that thing vex am. He hear fear your uwegbe. Okay. Enogie majo utai. He hear saga wa. Ona we ya muji your wegbe. When we are we say ni ye. Ye maho unu wa. Oti now. What happened? Nelly, Nelly, take time, please. Take time. Don't hurt my baby again. Sorry, go and play, okay? Okay, I love you. Enogie na ya muji your wegbe. Igi ye maho unu wa rokpa. Okay. Zewu menwe nuhi Iyore. Egwi eni ya ni ya te bono e video na o ni ya gwe gwe video na ke worry e ozan igegbue. Zewu menwe nuhi. Zewu o ma no we advice someone. Zewu ma no we gwa ye zo ezo na aro we do wo ke iwe ma advice na ni ari enu e. Uwe Enogie wa no like you know, and this family wa no like you know. Enogie gi temeni. What happened? Nelly, I beat you. Will you stop that? If you do that again, I'll beat you your bum bum. Enogie gi temeni. Ona ya muji your wegbe, but uji no ya mu your wegbe. Ona sono. Okpo we no we rie phone we tie Enogie. Ah, eri vieva, eri magbata. Ite tama we, no etebe na we media. Una wayata, e wa gi gume gwina. But umate, you kept mute. Una ahe then wagwi. You kept mute. You come dey wait for the day wey una wan quarrel. Iyore, we tota nu we ho we unyiwe nu we dona. De mi no gba no. Ni play no ro wonu. E Facebook, e family me na unu Enogie. Okay. Enogie iba we ya. Owo ta be sad we ya. Ge ni yari bishop nu e. Ni yari go gu e. That ima me ho nu me te. Ima ma ni abo ga me problem be there. Oda for work at time Facebook. So he get got time, no say na the opportunity at time. We ho we mi mete. Oro pa eti wa wi eke. Do we he give ni jore ta o. Ijore ta ma me we nyeri go ne rivieva. Then anybody no we no want to ta. Ya we say no wa wo jo me ko. Enogie we say ni na. Ije iwe no mo wa. Ege ni mi na sunu. Uma eje, Ijore, uwe Enogie, uwe se ni na. Uma eje de Enogie, uwe se ni na. Because de Enogie, uwe se ni je. And Enogie jigo ni mo wa. Wa o wa igo wo pa. Ije ga aro wa no mu. That moment, ebi soon, uke wa expecting. No mari okwo ni yo wa. Enogie mo wa, o pay yo le 1 year. Emwi sunu, ijeke wegbe do ase eke no jena. So, ukia we post nene, ukia we neno gene ni go. Let me, please delete it. Inside, mama, inside. Ukia we post nene mi. Ni ge, ni emwi nugbe, ni tie o. Ni tie emwi nugbe. Where is this write up of Ijore? Obo me o, efo me ame. Okay, let me bring your write up. I write it, wa go ma gu we gbon e o. Gwe to bu we ma emwi nugbe, wa go ma gu we gbon e Ijore. Okay. Yeah, Etienne, I can take it down. Okay. Let me read your write up. Uwe, Uwe, Enogie, you are very ungrateful human being. Ah, Ijore, Ijore, Enogie, you are very ungrateful human being. In which way? Oge no ya ta me wa, no ya ta lajan, no ya muji owe gbege uwe se ni ye. Ye ma ho ewu nu we. Or oge no ki wo no ya ungrateful. Okay. Enogie, you are very ungrateful human being. I give you 500 euro to rent house for your homeless mother. Ah, Ijore. Emwi no ma na gu we gbe na, we ma ka me no tie ma we, wo gbon ene. Ve je iwa u, nu wa ri u, ri ekpa ri ubi ri gia we, a ti je homeless mother baba na, de zone wa iwa gui. Ijore aswa we ye zona, ya aswa we yo me na, u te o me, o me nu ya we saga we. Just look at your write up. Enogie, I give you 500 euro to support your mother. Please return my money to me. E ba ben, e ba stakosi. E ba stakosi. Enogie, return my money to me. Okay, let me continue. Case money go out here, be say, I give you 500 euro to rent house for your homeless mother, and at the end, you did not rent the house for your mother. Point of correction, I never give you money for your wedding. If you call yourself a man, pay me back my money before you talk to me. Wow, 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 wow. Iriagbon. Wow, wow, wow. Ijore, ni ka ma we na awe se no ma e. Ọmọ na we se no ma. U wo kia temi no kia jimi na ni ya u. O iri go ni ni je, o ma ri go ni ni je, for example, oni ma kan we. E medi we, u swe ni je yo. Le medi no gi, o ma na ri go ni ni je, oni ma i kan we. Uwe ne, uwe ne. Ere ya we se. Ijore. Ijore. Ere ya we se, ere we ya ne go back. Nuwe na iwa gbebo, ọmọ nuwe uwe we se na, we na iwa gbebo. Like, ima ke we marriage, ọmọ ti e we ya de to me. Mana avene neto. Zere ni makive media, the person now will understand. Ina wo jere, I for like if you give me the money, make I buy the hair. He say, "Okay, no problem. Amanora, give me your account." He know say the money no go reach o. And can go couple join am. The person put 300 euro for my account. Enter 200 euro, two or three, one of the two, two or three, man no go mistake. But for that person, e no concern am if I use the money take buy hair or not. My people, wanna say I lie, yes or no? My people, I lie, yes or no? E no concern the person whether I use the money take buy hair or not. Na me come know wetin I wan use the money take buy. But for Ahmed, na hair say make I take buy. But for me, na me know another thing wey I cherish pass that hair when I take buy. When I go take buy, you give mama Enogie money through Enogie. Oni mai kan we de Enogie je mo wani je o maya mo wani je. And if not now ya waru worion. Since then you never call Enogie to caution him. Enogie ya ye mai mo wani je o mana ye mo wani je, for example. Oni mai ye kan we jore. O mai ye kan we. O mai ye kan we. Now you are not telling Enogie, uwale neneni go, Umane je in a respectful way. Enogie, return my money to me. You were even calling her mother a hopeless woman. Let me read it for you again. So what people men you know gbe. Wa ge eke aiga egbe iga kiane. Wa ge eyeglass ya gilo eke. Uwe Enogie, you are a very ungrateful human being. We to bu wo we junu we ta ba video nu ge. Enogie na do tala dia ge. Ijore we se nu e. O me ho unu wa ro pade. Eva ni o ya ungrateful abi wo kin abi o ma ta mo wa abi o ma ta ladi abi o ma appreciate e. Me to be making ya eke no just me na ungrateful in case of next time if you go egui. Eke oni e wo grateful wa na o e we wa na o awe wa na o. Doboni ye na ungrateful wo. Oge ni edo ya taladi ano a ege ye me onu ye de. Oge no ya wu ese ni ye no a. Oge no mo ya record we no a. Oge no na taladi ano a. How it got to be ungrateful? Enogie, you are a very ungrateful human being. I give you 500 euro to rent house for your homeless mother. Ijore uwo ogbona ero obiemwe ugbe. Ugbe jore erio. For your hopeless mother. And at the end, you did not rent a house for your mother. That is not your business. Oni ma ikan wewo. Uwese lo wese ne. Yo gie no kin ajigo yahu. Uwese ne uwese ne. Yo gie no kin ajigo yahu. Okay, no gmo ene wa make na clap you go. Wow, Ijore, you did well. Congratulations. Obo wa yezo, ebo wa yiko, obo wa yezo, ebo wa yiko. Ijore. Atamaga wa okata. Apa we ere fefa ma tai, mege be tai. Wele no ge lati, no mu ame no nirun. Aga mi go ma tai Facebook ogiri go niye. That ye ma ho e wo no mete. No ge te ma to salopo ama wo kan we. We ma tai Facebook wa. O tai me jere. O wa ta ame to bi me wa ve jere. O tai ame to bi wa ve jere. Ave no ya te, o ya mu ji yo we gbe. Ani le mi sonu we jere, wa be yo se no sa boy na sa prayer wa. This is the reason why God no dey answer una prayer. This is the reason. Maybe why, maybe that to party no gain for it. Maybe a year so no man for it. Maybe that to na. Unya call le, ulele hogi, yo re no ge, and he said you are bitter. He said you are pain. He said you are bitter and pain. Ota, but mata, ota, oge dan. Awe ma we tie, una iga gwale, una iga hezo. Dene zo aware, dene ri veva awa gun we guan, dene ri veva awa gun we guan. Ya wa tale ya me, ene mi na gari yo, ona gari yo, ona gari yo. E keno sa ba na te mi we fa ze we se ninu hu, keno sa ba na gbe woro ze we se, uwe iwe no sa ba ya we. Uwe iwe no sa ba ya we, o se mani we se na alwe orinya ya we. O me that day ke no sa ba na science. E no sunu da Friday, Friday mi u, wo ga sunu da we u mi u wo. We are get to we ma ze we se no sa nu hu. E ni bu no sa ba ya sa ma se, o ma ne, e se, e u we se no wa ne, we we, okay, irigo mene ya gbolu. Ina iwo ke, ike gbolu, ni wo ya ke business. Udo we o ma ji go, ni do rigo ni, ere ya we se a. Ere ya we se a. Ere ya we se. Omo rigo gi mene ni me ya de fo. Iwa we ni complain fo. Ona ni 150 gu. We ni rie be ni ya de fo. Ebi no wa we ye ke gbe na se ge we go ni ari owa. Up till now, ma de ne fo. Up till now, ma de ne fo. The money do come me one day where igore na nu ya de fo ma de. E ni ne mi na ife me dokpa e, e ma record, e ma e. And if you ya ye fo, ya same way. Why when you come with phone, then you spit, spoil my phone. The person was like, "My dear phone, now we my dear." And you know where you can, now we any go are, we any go are, we okay. Then the person the way a phone, you want to go near there, we might do for that reason, bring my money back. Ijore, please. Now till 2 weeks. He might that way marriage. A month na ma way marriage. Me go agboru, I mean, yet you either way tomorrow, I go give you the money. No. But now till 2 weeks, I promise you, I mean, I go personally put the money for your account. Then you can post the account number your Facebook or anyhow. Then you can post the name your Facebook or post a Facebook. Di mo kia send the egg o, send the egg we. 92 weeks, wa mi go way back. 92 weeks, you will see your money back. Anyhow, no we go, have a girl, have a blogger, no can post. Have a blogger seen the guy with video now, can send the egg, any na, no. 92 weeks, you see, I cannot, I no fit come make mouth say because I dey say tomorrow. No, I don't have the money now, but tomorrow, 92 weeks, why me any go jore? 500, you know, thank God the man gbera. Thank God the man gbera. Ha! Ama J score say na abio work him, eh? I beg my people, make una judge this matter. You give me money now, you say I no use the money for the particular thing wey you say make I use am for that reason, make I bring the money back. Is that really, that one makes sense? Ijore, I tell egbe no, I tell egbe no, o tell o wa, I tell o to nya. Bo ma ye zo, e bo ma iko. Ebi nu na, to ta nu mu were ge. Ebi unyi we nu wa nyi we gbegbe so, e love we respect no wa de nu wa, wa jo bu wa zage wa. With this write up, Ijore, the respect I have for you. Ah, God, you kill it. How? How could you? Wa we ne go di go nu no na 2 years back. Ene mi na wa we we wori o ma wa gui. Your mother say your sister. Ene mi na ga gui we wori o. Ona ga wo we. Ona ga wo we. Udu we na ga ugbi, igbi, igbi, iloki, iloki, iloki. Ugwe ga hezo. Ene mi va gun we gwa we dokpa. Ye ogun we gwa we dokpa. Ogun we gwa we dokpa. U ma we tie. U ma we tie rivie va nya ona. Ama wo wa ni je rent. We ye plus before we reke pa e wa re. Domo domo we rent e. O wo te we no ge ajigo ni ya u. U rie ne no rie nene. Oni ma i kan we. Give me. U rie ne, u rie nene. Oni ma i kan we. You know ya we. You know ma i ya u. Mommy, mommy. Mana. Mommy. Uwu gele te. Mommy. Ugele te gene ere no right and wa rokpa. Thank God the woman sie. Mommy. Ge uma te. Ugele te ne, ere no right and wa rokpa. Vene no ra ive te, ve no ge ive te. Ige, vene jore we se ni yese. Ama u no wa rokpa. Wa na i ga call we ge ge nu ya ta ge ne no ge ya ta. Ane na ni da we. O si e wa ni bu ki e to wa gbon na. U de ko ni ya mu a di agbon. Wa ni bu ki e to. E na ni da we. U ma ve tie. No ka ma we ge a ijore. E ve nu wo we. E ve nu we we la o wo e gui. We gi gwe no dori go nu e we re gbe. Na i ga ti je for homeless mother. For your homeless mother. I ma sure emi nu gbe wo gbon e. I ma sure o. Omo ni a ve tie ma we mi o ve o tie ma we. Wo to bu we ya gi mi nu we gbe. Ze wo ko ba nu we kin. De mi na ni gba. Thumbs up this video, guys, please. Ajo. Stop open that fridge. Stop open the fridge. Where is Nora? Where, look at Nora lie down. Go and lie down. We ma ye tie. Ah! Na wa o, na wa. Na wa. Imagine dere Nora ma te we na na ige no ge. Ma te we na concerning Eko Bete. Why ya eh? O si o so gbe so o ma na dance to someone tune. Dance to her tunes to see what is on her mind. Okay, then if your boy wo nu na ige okay, we no get ta or offend you we. Why ya eh ge gbe ave na na oru worion. If no be wetin I no dey talk now, na according to you, you say e offend you. How you go for take know say all these things dey your mind? E dey your mind. Why te ya eh? Ijore kinu na ema. Iya ga kpo bolele we na. Nobody is above mistake. Then we not ta son of we uladia. E no ge nu ta o son of we maleke nu ya gun we gun. Iya momo. Owo ro po kan ka ma ni kian ta. The next thing you could do, to auntie Bonere te, ti je homeless, you gonna get 2 years ago. To auntie je homeless mother ne. Ha, ha. Let me play your video. Efo Mena Alabe, wake up, wake up here. We need freedom. Ba wẹ ya. Wẹ ọ wunu mẹ tọ ma eli eke do tie wẹ wẹ. Enogie ghe vbe ne Ijore ta vbe eke wẹ. Ijore mu yeri 500 nu ẹ. Because I was so surprised about now wẹ vbene ya ri ọghe marriage, marry mi ro pa no be marriage. So do wa gbẹn na jọ iye Laura, but wa go me ta mi iye Laura. That Enogie ọ ka ta ladian. Akpa wẹ Enogie ma ta ladian ne ghe vbe ta. Awa, wa ye vbe ta Ijore. De Enogie ma ta ladian, wa ye vbe ta. Facebook. Ijore, de Enogie ma ta ladian, wa ye vbe ta. Oya egbe mo kan wi ye no me go mani na ya ri go ne Enogie. I ga to ge we no Saloba judge me. Ina ya ri 500 ne Enogie, na ma ri ne Enogie. Ti ri ne Enogie, no ri ni no ya mo wa ni je. Ti so me ebo wa ge fo. Oni agreement my eva. So I was so surprised. Ya mo ha ri me problem. O ha na do ta we ije ro do ti won. Egbe na wa wo me. Now what is the need in ya ri go ne boy now? Yes. Enogie we matter be Facebook o. Te matter mo me ladian. Mo me, I think wa we go nu do a very ba we bogun, very ba we bogun me. Ye be 20 gun, very okpa gun me. Da wo ka ta be Facebook. Okay, once we gonna ta bo bo ni no do go we nu e, nge ti so mo ya wo wa. Yes or no? Once we gonna ta bo bo ni no get do go we nu e, we ga gwa lezo. Me ta mo ma bi yeke. Gbera ma no go me send the money go okpa e. Imata mo ya se gbo pia ni ma wo iparo wa. Imata ma e. So ye Laura do re live video. E ko si e no da fun we. Ti enu no e we ge ni ta. We a imeta baba na we yo ti ka ta we live video. Go and sit down. Okay. Go and sit. Ko si me la Facebook bana me la mo ge Laura re la ni. O da fun wo ka ta. Yo ju no e ta. We iri 500 ni e. Ye me ho e unu me te. O praise me better. Na dey hear say my oga, you say my oga use am praise am that day. Je eri fe va iba we ya. O wo ka mo la tian iri 500 nu. Nu we na ya ta ri me 500 nu we o jari me yo we gbe. We o jari me we something ni ma ti me ba. Many of my workers here are ta we me ri egbo ni ni ya te. Ina we we no geri e na. Then ya be ni mi ga je. E ko ye na ba lo mu a. Na dey hear. So we me mi ba na bi je Laura ta we ije o ma we se no ma no je Laura no. O ta fo wo ka ta. No me o we go ne no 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 ta no ri go no wa ko pa. E bo ga re la ni be dero ba wa we ra ta. E u pa ta igba va igba no e. So e ti go e ne. De Enogie ma ta, vbene uwẹ ya guan na Ijore, uwẹ tobọ uwẹ a ye vbe ta. A vbene uwẹ a ya ta, ọ do ye gbo vbe ehe vbo ya, ọ do ye gbo. Ebi Paris na ọ ma wa gbọ ko ya remind mama Nora, Enogie don talk am, come go really flashback, say, "Yes, I remember." Enogie don really talk am say, when Ijore bi awẹ se ni ye, rọkpa mẹ o, ye mẹ o no ma rọkpa, and ọ na ya mu, ọ na ya mu ji ọwẹ gbe. Ghe uwẹ wa nu, unu ẹ tọlọ. Wẹ i wa ẹmwẹ ni, unu i gha we. Ghe u ma wẹ Enogie ẹ ta. Wẹ de tọ ma ta, wẹ do ta. Ijore, vbene u ye vbe ta na, ewu a je vbe do ta. Wa khian te gbe vberriọ, for example, do ọmọ nọ, ọ na gbo kan u khin. Enogie mẹ je vberriọ, unu ya ta ẹdẹ rọ ghẹ iwẹ te nu, wẹ ma unu mẹ vbe dọkpa, iye ma ladian dọkpa do ya gbo kan ghẹ iwẹ se nu ẹ. But look at what you did today. But wẹ wa ghẹ kinu do vbe na. De te Enogie ma e ka tẹ, uwẹ tobọ uwẹ a vbe do tẹ, and I love my husband for that. Vbe te vbe a gu ẹgu nẹ ghẹ de to e ọ tẹ. Ọ ma gha rhie emwi nẹ, ọ wẹ ẹ ta ladian, ne ọ try ne ọ ta ladian. In case of scarcity, da ma ẹdẹ, a ma ẹdẹ na khuẹ. Vbene uwa vbe wẹ na Ijore, erua wa vbe wẹ. Enogie mẹ ma rhie emwi ni yua, erua wa vbe wẹ. A ọmwa na, nọ ọ ta wẹ ẹ khian guan sẹ odọ, ẹ vbene uwẹ ya ta na, vbene uwẹ ya gbọn ẹ na. Una vbe rhie ẹbọ ba ẹre, homeless mother, your homeless mother. Ah, Ijore, ugbe. Ẹmwẹ ne ọ ma ya wrong, ẹmwẹ ne ọ ma ya right here, ọ do wrong. De Enogie te wrong, vbene ọ ya gu wẹ gu ma like ẹre, vbene uwẹ do ya khuẹn ni, vbene uwẹ do ya zẹ ẹwẹn khuan ni, you are totally wrong, Ijore. For the beginning, Enogie may be wrong the way he take talk to you, woman like eh. But for your reply, for you to ever say that, you are totally wrong. Do broke in every well as before. You don broke, things no dey well as before. And that 500 go go a long way for you. Carry for ko Enogie. Enogie lao, I know say you get a lot. After marriage, I beg. When you and your woman quarrel, I hear say you talk and say your man no dey your the house when you rent again because 100% sure me know say Enogie mama first dey rent. Things no dey as e dey. Salt and ministry, they no dey say, and that 500 e go go a long way for me. Enogie, abeg. Your wife talk and say, no, your ma, abeg, bring the money back. Enogie will give you. Okoweri ebe. Don't man, if I say, erewa, or ye nue. Evo tag him and egbene yone. Mama Nora, bring account, want to pay Iyore the money. People have already tagging me already. I can post two or three tag. When fake account don take post, we no get love us, we pay that money. Things because this your write up, e sound so say things get e be for you. Ebi yagi manuel, ebi yagi manuel. Salt and ministry, everyone is saying, eya fear ono, eya, they know the rightful place to give money. A lot of people in Nigeria, beggars, they need money, they know the rightful place. Eya ra one, igogire now, igogire as before. The 500, we go a long way for you. If not, 2 years ago, asking 500 euro by now, it's obvious that you are broke, my nigga, you are broke. You are broke. You are totally broke. U broke in there, eh? U broke in there. Ijere buga gwe le jabi wa gwi. Umwe le jabi wa iwu. O we se no one, o do te, o no we se no one. Ete, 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 wa we se no one. O e bi wa, we, unane o, unane mapia, unane mapo. E no we una o so ga bi wa. Eri nu we una, ose nu we ga gwa bi wa gwi. Oso e. Nu we ga gwa e gwi go ona mama kpia, ona mama kwo, igi yeri go no wa. Just look at what you did. Na dey different the raw. Dey na bi kwa mai we do maso, na bi kwa mai we do, ele, mo mi abi kwa mai we do maso we na. Ani na we do maso we. Because when you get one, you go no one there, you go you want make that person do wetin you want make you do am. Now that person know wetin you go use money for. And when you go you are different, and the person I hear was different. Why at that moment I got ero wa? For example, I got ero wa, ije wo wa ne I got ero e cutting ro wa. I ya daga I dey cutting. Owo money wa lu igo na. The ụwa do where, ọmashiko ni mu ụwa, ọmashiko ni mu ụwa. For that reason, when all you go ne were gbe, you go near the homeless, te no get here where get Ijore la o, go le tie. You call her and we the same exactly what you were calling with Abiwa for. What your man you go no ma, go give it no time, not you go no were gbe. Ah, wa le owe. Ah, think about am na. Think about am, think about am. Ijore wewe owe ge, ebe nu ta na do gba unu. De ebe nu we wa ta na gba unu. Ọmọ ma tie we. Ọmọ no pe ti ọmọ se fi geri ho mene. Ume una rie ne, una ya we se no ke obe we we se. Then why you ga guyo the way the money wey I give you, come give me back. Eno zuo pate u. The money wey I give you, I still get the receipt. Come give me back. Come give me back. Come give me back. Me na ka mo ga, me ki aka mo ga akwu ya ri enu me gwa afen ya gbe. Yeah, give me your account, let me pay it now. Just give me 2 weeks. Wait, bu we get party ne kere ma we ma da we party. So at this very month, I je October ma yeje. So Ijore 2 weeks, rie 2 weeks me. Me a but bi me mo je ebi me ya were ni go gwe. That account we no. And if you fucking are me, you va, why rie ni me uri ban, uri ban ba e. Maybe I may do transfer to you through IBAN, or I use my name to do it to you direct. Who wan feed baby? Una listen. Record je si chama na we na jomo pa. I just tire. You give person money, na you go tell am wetin you go use am take do. But at the end of the day, you want to bring the secret come on Facebook. Imam no ga saga de no re London iga no mai. No ya pepe on anywhere. De mi nu ni e. Ya ge mommy Iyore 500 ori ni e. E fa ma ho. Abi ado ya sunu eri fi fa eru ya ta. I was there. Ugu time sa fi me te yo bi Nege boy na wa mo me ye problem. Gele gele. O me trouble ma ga me ku me. Mommy Iyore we na around 500 ne no gi. So ọdafọn wọ ka ta Ojo Laura. Okay? Ọdafọn wọ ka ta. Imala kebe na ọdafọn wọ ya won ni me. Osaleba bege we te la kuwa. Kuwa imate Jemi no ka sunure. Ite la kuwa. Imate Jemi no ka sunure. I forget everything. But when origin no yo na me we ọdafọn wọ na do yo abo bi okan ya agere. To a fi ogo bo me to a won ni me. Mi a wrong kuwa ime la te do yin mi wa. Iye we sometimes o ma be made a mistake. Ibe la je we je lawyer la wo we gwi re lawyer. Eri vieva mo bo wa tie. Eri vieva la wo we gwi la o. De be ni ya go we gwa e gwi. Abi no gba me eri ya we. Bia iwu no na no da fo na do awon ni me. So ogi go na no kun aka na. Cause ogi go na we eje na na. O da fo wo ka ta. Since o ta you no agbon le me be do to go me. Emi no si e ni na si e igo na we. Since o ma ya mo wa ni je. O se na mo no ri go me me were gbe. Yo wa se. E euro na. Ugere no ya won ni wo ma like e. A nu gba we te nonsense yen ma. No give it do la zan e Iyore, Iyore, we nu ya gwan, we do yin ya, of which we yin ya. E do ge ye ye ri veva, egwi o, egwi, e ke ege sono we ima e. A mi a le we ba ya. Tí ó sà ya gbo ẹ o. Paris ake wege, o we na bana we ni ri ni ri, o ma no we send e give ri ni ene, o we send e back again. So sama ya mo wa ni je, unu iji veva me na do e go ma mo wa ni je. So since then, that thing dey pain me for mind. Eri ose, eri veva, wo ka mo mi go na la dia o. Te ma to saloba ma wo kan we. Wo ka mo mi go na la dia, ime ni jore. Ime ta mo ma te gbera mo no send e my ha. Ke ko wo kan wo dey away. But wo do mo la dia with Facebook we cheme na family me so na do atia na do agun me ko ani ya. O pa we no me ge lawyer ma ri ni me do ari enu we no wo o me go. Na ma bele ri veva ya se me fieti. We ni mi ase wo wa we. E to na e record e. Ima won ni abo e wa gbagbe. Domo ni ewe se gbagbe. O ga saga eni no wa. Iro ya so ata. Ri veva ma ta. Yes or no? Cause me ga watch we don't know ma ta ma me. Uta wo mo ya je Facebook. Ji veva la o da fa wo mo ya je Facebook e me. Si so ka ki o de na me na be do ki o de po keva. Simple. Nwa go believe je bo. O ma pa me re ba we bo gun me je. Wa wo no mu mi are be 20. Okay? Mo to bo me tin ya we ba. I told you bo. We ori wo ka mo mi go na je Facebook. Be ni imi awe si. Imi awe wo we na we record me. E record e ta mo ma. Cause you we ma blame me. Eri veva na ye mu e na na mo aje Facebook. Iwe insult ni me mi yo. Wọ́n mú ìwé ní ajé Facebook, the same thing, wọ́n yẹ ìwé ya gbalẹ̀ gbọ́ ẹ̀. Wọ́n mú ìwé ní ajé Facebook, ìwé ní mi sọnù, ọmú ẹ̀rẹ́ àzẹ́zọ́, ọmú ẹ̀rẹ́ nọ́dọ̀ ya gbọ́ ẹ̀ gẹ́. Ìjẹ má gé wẹ́ o, ìjẹ má gé wẹ́ o. Àbí tọ́ ya ẹ̀ pọ̀ wẹ̀ wẹ́, ọ ya ẹ̀ mú jí yò wẹ̀ gbé. Lélẹ́ mi sọnù wẹ̀ wẹ́ wẹ́ ta mi ẹ̀. We ma we ta me ge na na nu na osono we o ye ge o ma te ta to ya to nu ya offend we o. If we zone we be guna na e vi go e la dia go na wa gwale e zone wa gu e zone wa gu wa ya te mi go e zone wa gu wa ya te mi go. O ma ti ge e France ke we gi yo e France o se me na ka mo de ge any place anyhow because o ko we ta we e go na we God forbid. People should go inside. I've got the telly for you, please. Please, take your sister and go inside. Dora, take your sister and go inside. Anyhow, no ayari ban. Ewe va wonu ye uto. Eda uri ban yoto. Or uri eni yoto. Ewe va nu yari yoto. Na make na ya we ni go because me da ma je school say go se ewe. Wa ge nu go nu we ata. Wo ka mo emi go le Facebook. Wo ka mo emi go le Facebook. Wo ka mo emi go le Facebook. Is this the what? A video no we wa we wa listen, it don't make sense that way. Ele insult am ministry, we na vex am. We mama no advice we get na na no awu now. Or make sense or ma make sense. Uri go no wa wa ka mu me no ya lu igo ni ye. Ese ni here. Oni ese. O very go me no ka mu me ni ya lu eh. Oni ese, my darling. Oni ese, my sister. Ige ru dai hu ho ya wo ke gui. Ah, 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 ah. Oh, una dey do o. Una dey do. Una dey do o. Iji Favor me na China. Because Iji Favor we miss a comment ni mo yari ye page okay. Because on mo China yari ye page okay. Ma ni mo ye side me. O we ye mi we me yi mi o we ye na we ye get me go me ba na me mo ido time na wa wa ka time. Yeah. Awa wa time. Awa wa time me ri o shajo. Yes. O sa mo 6 or 7 no do gu me gujo wo wa. Iri o shajo bet. O to shi me kere na be ye we. Na we e de de we na. Yes, e de de we na. But at the end of the day, na don we eri Favor ma we mi ni we no. Eri Favor na re go. We tell you imagine wa send the back go. Wa wo be ri me no problem. Wa wo be ri me no problem. De gboko, o wa re nu ogba. O re nu ogba, de gboko. Send the back go. Because mari enu ma we eri Favor igo na ijanu e no. Mi enu ya mo wa ni je. Na don ever hear this kind thing before? Person go give person money, go dey tell am wetin he wan use money take do. Why dey gbon na there? Iji Favor wo ma mo wa ni je we. So what come when we go na je Facebook we me eri Favor. Wo e me. Eyi wa gogo ye zo na o, wa gogo ye zo na. Ezo ete emi agbo for this very quarrel. Me, I all happy for this quarrel wey happen so for Ijore and my husband, really. Person go ask me now, say, why? Why is that? De zona, igere, eri Favor, offend Ijore. We, with seven unu, according to Ijore, ge, no, eri Favor ya won ye. Ama ege, ebe na, oge Ijore, orio. Ezo ma ogbe so, it's good to quarrel, eh? It's good to quarrel, really. It's good to quarrel. It's really good to quarrel. There, so na, na, na. Wetin dey me no get who poison, eh? Who me no get who poison, eh? Who dey you are, you no hear, no hear who for. Because your heart is heavy towards him. Your soul is bitter towards him. Why? Because uma da we no jigo we ya wu, o ma ya we, and for my life, e ma we make no one na re mi no one, o we, uma gele ya we, uma gele ya we, ye ne ne mi gu we, ye gu we. Uma gele ya we, uma gele ya we, ye ni go gu we. Then when I do gu na na, why ya ege, oro worio, ne no geri go ni gu we regbe. Osaba Adeba we jore o, we se kakabo because ese mi akpon we, ese. Omo no ma think e go bori me. O ki we jore to do o. You no to do o. You do well, well, well. Because if you know, if you ya wufua, I will someone just spy someone for no reason. This is the reason, my people. Someone just spy someone for no reason. This is the reason we are talking about. This is the reason we are talking about when friend dey kpai friend for no reason. Reason go just dey go dey follow am dey happy, go dey follow am dey laugh. I no dey see love and like for this video, guys. Please give me love and like. E go dey follow am dey happy, go dey follow am dey laugh, but inside his soul, inside his heart, is bitter, is pain. Someone offend me. See, if you offend me, you no tell me, na your heart go suffer am. If I offend you, if I offend you, you dey vex for me. I no know. Na your heart go suffer am. If you see me, anything I post, your mouth go make me. Your mouth go make me. Me go dey shake as dey go. I go dey jolly dey go. I go dey jolly dey go. And inside you, you are heavy. Inside you, you are heavy. I dey know say the next thing le moye party because azagba nze emi ugwa ni buki. Azagba nze emi. Oda fe, oda fe, mama na jo mo pa ke, mama na jo, mama. Ai we. Ga azagba nze emi ugwa ni buki. Come ne ku meje, be a get waje, and waje bitter. If you dey vex for me, you no tell me, na your heart go suffer am o. Or your war wa suffer, your heart go dey beat for no reason. Me I go go here, we only ma come. It no be this saga now. I no go for tell no say you dey vex. Eye no get for to know say wetin he tell you, make you take push for your body, the thing vex you. I no get, no even mean am o, because say dem dey come, dey drag am up and down. That time now you take talk am say Iyore still do the same thing, no hear am for anybody mouth. But you keep offense. Your heart was heavy. Your heart was bitter. You were bleeding because of what? Because say you no matter. Omaya, Omaya, Omaya. That is, you no use am say he beat you, join your good, nothing, nothing. You are now telling him that when we are luwe, Oma luwe very yo, keka wolo ko, keka so, keka so. Nyume no nyi joro ma nyi ese ye ye. Owe, ame gwana, emi no le ga, emi no ve, no do ya ve boyo, do ma gele ta e Facebook, do ma lo e Facebook, then no na ta to e ta, oni we, ne wo ya gba e. Then no na ta we e ta we. Hey, o mu fi obo. Ti fe fa we, na mo je na me mo he gbegbe he ye se do we mama understand e o. A bi ma me we se na me me ta me anybody one day. Never ita. Ni me ke we se ni ma e ra from Facebook. E ra from Facebook. So eri fe fa we, eri fe fa we mo me na je Facebook. Ta ma ta ma bo kan we. Be na bo kan we we live video ni we ka we ma ma ta. Wo so mo ni bo ari live video we. Obo kan we o don o don o don. Emi go na mo ka mo la da bi fe live video. Yes, Iyore gele imi ame. Ni get ta ni get record yin. But mo mo ya ti. Ima mo no ka saga je mo ni ka saga be dero. No na ta we. Ni ta ma we. Ge ni Iyore u ni e fa ma ho. All those kind things. U ya la mi go ni. The same thing we be ta Iyore. Oye you made the meaning of ungrateful. One thing mi go ni ye agbo kan, oye agbo ye se abi to ye ti awe. Okay, whether we go la dem see money ke be ta we ungrateful. O we la we go be do ta we ungrateful. Just look at your write up. Iyore write up in we me Adesukpo. We ya we gbe ti enu gbe. That one no gbo enu e ma ti e ma wo i me ti e ma we ban. Wa gege ni ya ti e ni me le live video. Ano me we la e view na we ge ni. Enu gbe ni me ti e ma we nu ho Iyore ka we ti e si yo ki ade gbe we ti e nu me ke na ho. Mama, I'm coming. Nu me ke na ho. Uwe, Enogie, you are very ungrateful human being. Me see dey ask, ungrateful human being, in which reason, in which way? For saying it hard, for calling your name, I don't know how. Enogie, you are a very ungrateful human being. I give you 500 euro to rent house for your homeless, not even your mother. I give you 500 euro to rent house for your homeless mother, and at the end, you did not rent the house for your mother. Point of correction, I never give you money for your wedding. If you call yourself a man, pay me back my money before you talk to me. My people, una hear am? My people, una hear am? Wa beg ebe ni ya gbo ya gbe gbiyan ye se ye. Wa beg ebe ni ya gbo ya gbe gbiyan ye se ye. You are the one that we supposed to call ungrateful here because you are the ungrateful. We do makata, I know you are tired. Since when you get talk that thing, when you in the better new start saga. A lot of people no even remember again o. A lot of people no even remember again. Say that kind thing no get talk am. Now I still do this video. I say you already do this video. Me come go remember say yes, my oga really talk. Use am put respect for her body. Say you dey say make I call say una dey call me ungrateful. The say Ijore na help me for this platform 2 years no hear am. I remember you remember go say ever odo ebo. Oda for me gele teveni. Ogele water. But I know you are great now, according to your write up, now great you're grateful. You are the full ungrateful human being here. You are the full ungrateful human being. All say na kata see where when we are going with your doings, with your write up, everything. Obama isi seka, oh, Obama ise we. I dey miss you, I no reach you again. And the 500 euro with Jehovah who made us, the money will go a long way for you as you are right now. When we were there right now, you go near Jeke no rain we, eh? Osie, who we are? Iwa broki. Igo were kokpa, ino geni rigo na. Amen, na wa broki. Wa go inu ki ashi go ya unu nidi. Maybe you get wetin you wan use money take do, dey bother you and the money no complete. You dey think all the time. Enogie, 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 enogie. Eh oh, igo me go enogie, igo me go enogie. Aya si e igo na. This money will go a long way for me. Ya ri ebe go na we ke 800. 500 euro na. Enogie awari eme ya wari ebe go we ke 1000. 500 euro na. Enogie awari eme ya wari ebe go ke 200 euro. Oma, ogun we go no de. Ya wa don't know eh. Ya wa don't know eh. Imana ne no gena ya na mi go. Imana ne no gena ya na mi go. Oh, eh, ne na kina. 'Cause you are broke. Ene na ka, ene na kina, you are broke. It's obvious. You are broke. Ido mo eto no wa, oje we no wa iwe, we no wa imu eto me ni alu ede marriage me, ima ilu e, ido wo okay. Even why I say I no need the hair, girl, I first come say carry the hair, carry the hair, ido wo okay. The person go say she no need the hair again. Eh, you give me the money back. Ah, why ko? Hey. Ame misunderstand. Ọtọ na ya gbe wọn kan. Ya gbe wọn kan. Ya ri 500 ne no give me Jemmy. Mama, leave here. Ekene no gedo si refi. This is the man me yi wi awo wa. La wo wo get ta. E record e. Ma o ne eva ho. 'Cause ma o ne eva ho na ya kun go meme. Because ye we e ma ni boro so we ro no ye no we hate you we. No we like me. So we ro no we hate me, no we like we. Ye me ne Facebook ya win na e. They will come and fire me. O se ni na yi mi awe. Ya we nu ya o ho we te we record ma mi ne mi ro pa yi go me no. Ima ya ra. No be for problem. On a problem. You understand? Ishi favor with live video. Why I watch it with all. Ishi favor with live video where me mo imi eri favor. Neri favor get to tell me go na be Facebook. What I mean we mo get to time. Ina we make I understand the way. Ah, wa wa ka ta ji favor o. Ji favor o wa wa ka ta. Wọ́n yọ ká ta yọ ká ya pẹpẹ ọmọ ní agbá àwọn ṣàgá rẹ̀ tó pa yọ ta. Nọ ẹ̀ tí ẹ bá nu nọ ẹ̀ bá wẹ̀ la rẹ̀ ọ̀dà fún mi ogele tẹ̀ mí gbóná mi Facebook ọ̀gbọ́n náà tẹ̀ wọ́n tán. Simple. Sísọ máa mú wa ní jẹ́ wọ́n náà rí fún ọdún gbogbo. Give me back my money. Rí fi ẹ̀fà. Give me back. Wọ́n máa tú ọ̀rẹ́ wa kó ẹ máa kẹ́. Bẹ́ẹ̀ ni ó yà fi ògùn bọ́ nyàmú dọ́ọ̀ṣì rẹ̀ kàkà. Wọ́n máa tú ọ̀rẹ́ máa kẹ́. Michael Saloba train laki ni meta o. Saloba eh. So because you marry marriage when you wa do gbe after marriage eh. O we feel like ko. Yeah, Michael. If you ever Michael, give me back my money. Ijore, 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 Egboko, I give you back your money, Egboko. If any bother away, I give you back your money. Black beret, black beret, the black in your tail. Imagine when we had the black beret. Imagine when we have here twa twa jijobo. Tí when we have mo wa nije. Just marry ya mo wa nije. Give me back my money. Now, point of correction, Ijore, ta gbogbo na mo wa nije, we gbogbo na mo wa nije, we na mo wa nije. Ata go uti ebo nije ne wa wo nu ya mo wa ni your hopeless mother. Wa egwa dwa te wo nu ya mo wa nije, i like ije gbo ya mo wa nije. We, any make sense here? Ama make sense na. Emi wa ni jina na ume no ba me bi WhatsApp. Me ni we ta ma we jore ye ni ku me ni ali igo we ku. Se so ma mo wa ni je. Oh, I do have a WhatsApp. Wa ri e public. Ijore, Ijore, wa ri e public. Enu ta we. No call we WhatsApp, yeah, oh. Shout out we we WhatsApp. Agreement we WhatsApp, your closing, ke nedi ade, ke e nakpa. Or closing. So, any, who dey, who gbenene ni, ye wa, ye Facebook. Melu ya delete because a public, yeah. Wow, wow, good girl. WhatsApp, una gbegie, no dori go wenu. Ama we no gi odo ta ladian we public. E Facebook una gbegie, una post. Ige igo nu rie ne homeless mother ge no do rie nu e back. So e Facebook we ave gbonji la wowo enini o iban uwe gbon e Facebook e blogger ya share e no ge. This is the right way Ijore say you should pay her. This is the right way Ijore say you should pay her. So gbon e Facebook e na gbe WhatsApp e chat wa e WhatsApp your close in la o. Eddie Favor, give me back my money. Give me back my money. Sisi, likeness ni ma do e uri e fo ne. Ume WhatsApp me, mati me. Uwe a. Osu no wana wana mi ye, give me, be explain my way. Me dey cut down no. I mean, pa me, mi wa ya made a mistake. Iye we sometimes some have made a mistake. Iye mi a wani ma me woman secret me, or ima we do anything not deep, you know. Seven likeness in me that one. Especially no, one me feel funny, love in one me that one hour don't increase. But very, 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 chiwa, you get chiwa. Ele Laura, you know. Ask me. Mary Lani. Eri Vieva. Waka mwe mi go na ati live video. Tama waka we na ta. Wọ́n ta mi je Vieva the truth. Waka mwe mi go na ati live video. Even we mo wa ni je. Mari enwe. Ma wonu we the black, ni wa figo bombani. Ma gie. Ima tiri marriage we. Ukpa record gun me we, ah, oteme baby ya na ije ya e. Ote wa re marriage mo ma gere. Ibe tama we, this is the reason why ni manare. Why you win you win na me you. De to we record gwe, wa we do ta, ige no na record gwe no, una ka me woman are no. Ijore. Me wa da ze uwa, uke ti o, uke ti zoko, iye ni wonu adene. De te no ge we record gwe. Uwe to we ave ta we, leave your hand. Uwe to we ave ta we, no na record gwe, no na reply, no who e ti re, o te no na mo. O da fi me ni me, de ko na gi awe. O da fi me, ele lo ma mo we gba we we ri o, we do marriage world wa mo for wetin? For wetin? O we kele no ge na we mo, e no ge is a man with heart of gold. A man with a heart of diamond. O bia ne ri e ye ko e no. De me wa ga we awe ga ge ya e yo si agegbe e no no gi ge wo because he's a very free man. He's a very free man. O we lo je re ya fi ge e ni ma ni ke je. E no get men do exist when it comes to marriage. You go, marriage, you marry marriage, you say ona mo. E to wa ven bo ko, but in that case, me ti mu ja ven bo no ko da fi me. Ige e mu we e ro ri o. What for wetin? Ama, wa get there to we race if we mi aga otaji. Ijore wa get there to we re, we mi aga otaji. Mo no ko we se da fi me ho ge oni awa awa na he o. Na no go wan me forgive this spirit easily. E no ge no. We agwa mo bo ge no ge baba na. Ugwe no ge la o we. O, e don rest easily. Me no ge ko we gie. E ye no ra. Uri e me yori ogbe. Na me matter dey take for him me. Me we wa gbe we ko ge. U gbe we u full we no do see we kegbe immediately. Awa. Awa, na im make some people, I no go get their number. That time, Sebastian Demofio to take reach. I no get their WhatsApp. Because ọmọ ẹgbẹ́ wọn títí. Ọmọ ẹgbẹ́ wọn títí. I no dey, person no dey flick me, say we must, mu just be friends, mu just dey talk for WhatsApp. How come you good self, you know that? Umeko, umeko, man, if you fall for Iye, una want the point of correction, you na when woman na re no, awa, ejere, no get married with marriage me. O ma do with marriage me, o ma he. O ma he, and space was full. Your space was full, your space was covered. Space ma ya ro we get dey jore na, dey jore na. E wa na o ta yi. Space ma ya ro we, everywhere was covered. Everywhere was filled up. Maybe I wish you call your for sit down. Aya agwale extra share we come we la munu jo no ya tota. They can wa ota yi. Ama we, no man are no e ge no ge, e no ge na mo. Wo marry marriage wo we mo. Wo marry marriage wo we mo. De ko na jago wo do ge ori no gi ofu oye hoga. Me no wo oge na giri ge left and right. I mean, they look left and right, they look back and front, they watch myself. But I no get, yes, your boxing level. Oh yeah, everybody and everybody and everybody and but I don't give that space. Because you guys, I want my thing harm in here, but you guys can harm someone in which one or the other. Wait, yeah, God, don't be here. No matter the marriage, the marriage wa fi go $100. Oh no, can say I get amigo, amigo. We no so if we no so if 500 2 years. We no so 500 euro 2 years ago. What the what we don't fear? Why you gonna feel loyal to? If one one was there, what we are finima we regbe. Yes, when we are want me to dey look you now. Maybe money wey dem spray for us. You see pick for down, take spray for us. But we can also some people still do am, take do am. Make dem by say dem spray. Money wey dem take spray for us. Some people help us pick and they use that spray for us back. Yeah, be like when we go go church that time. Everybody dey go get up, usher, they dey give life. Sick person, me go pray offering, and you no get money. You see fold your hand like blow, like say you fold money for inside hand. You go fold your hand like blow. You see go where place, so you see put your hand like inside like say you drop money. Na we dey do am. Make sure and embarrassment for no come. Make for no come. The way me tell observe you now, Ijore, you go na ya finima. Uwe we ala we vi go we ya finima we regbe because e make go where. I want to do an ego of 2 years. Oga born here. Only Oga born na. Only Oga born na. I'm pitying you on your behalf, really. I'm pitying you. Oh, wet women. Oh, wet women. You are suffering and smiling. No money. No money to buy cow meat. No money to buy all this big, big thing again. And that 500 will go a long way for you. Come on. Come on. Come on, darling. We will pay you the money. Don't worry. We will give you. Don't worry about that. Ah, don't worry. I said, Fiamma, don't allow it to bother you at all. How you do for where you? No, you have to go you will get anyway. And no, you have to go you get anyway. Oh, you anyway. Don't worry, all anyway. All anyway. All anyway. Wọ́n wá wá. Àwọn náà gùn á. Wọ́n wá yà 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 jẹ́ yà. Igo na finima aro ya ya finima we regbe. E ma bu ni we. E mi ya ya ma mi go. Ido adi ya iwe. Money wey you spray for us. Why you use that dey spray for us back here? Ya iwe royal like say they do good Samaritan. They dey pick like say they dey help us dey do good Samaritan. They still use that dey spray for us back. They spray for us back here. One guy, you know, I only can jore. Don't say that again. No matter where, for when I'm more. That's for when more. Amo. Do bale do na we sadaye noge. Do tie boyo, do go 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 na mo. Igo mare mare jiwe. Ime wa mu de me vebo. Ime wa mu de ime vebo. Igo that thing me 100% sure. I know he is not angry. I never ever is not angry. When you that thing many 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 things, I go still dey go say you know right. Oh, you don't do ose ose ose. You know right. We are women you talk ose ose. That thing me na we of one of the women you talk is number one. Is numero uno. Numero uno eh no ge ki numero uno. They me ge they me wa ge man ibu no joja yo o ye mi me no joja. E no ge ave sinya ke gbene ge. Uno ya tie o ma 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 but me I don't give that space. I no dey give am. Especially iri no beri no ko. U joja ni me kwere kwere do we o ma. Eh no get my brother you know. Awa e mi kure veri o. E mi kure veri o. E do ne ke ni je. Wa ga ge wani buna awe enoge wa ma ye no ra ni wa un dan gele gele mo wa wa dan. Mo wa wa dan. Enoge wa ma ye no ra wa wa dan gele gele. We u me me lu we ti lu we. U we ti lu we ire space ni we. U dogo yo bon wa u me. Go to hell. Go to hell. Worry jore eme we ye. Emi ma de yo se eme we jore eme we, you understand? Ah, wọn no ma understand we we ge na period no wọn na no ma hu we a o understand we o ma ni ru a o na o ma ni ru a o. Enu we wa je na ge o we me ime to we. They pity you. Come get to ask get 2 years ge come and give my money back. That one na clear hair. Only get clear na. For you before you see money dey hard. Uke dize ologo. Are fe 100 euro gwa na wa ro e. Ọmọ nu ve rie na no do agu e gwa ni ha. O me igho we were gbe na. No be your fault, Iyore. Hey. Simple. When I want ya, me we ya wa we ni ti tun wa loro mi. If not a case na ma, de case we, case na ma kan we. O wo obo, ino butter. We have freedom of speech. Why na you speech? Ogba wa ma gba wa take care. We have freedom of speech. We are living a freedom life. Nobody is on bondage. Nobody is on bondage. Ilowe lolo to mami where I don't know what I'm doing. Even no boto ri wonona, I stand by it again or tori. If it only make me every time before tori. Eba do time for all kateya for beginning. So we wa gigi me apa wetin me ri marriage we ni me una we ge gwan. We ge gwan. So ni mana ri marriage ni opportunity. Na wa to do ado pe me no ki. Riviera. Ijore, that is where you get it wrong. No, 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 I live there. Ijore, come, like, that is where you get it wrong. Even now I get it wrong. Ni tola ma we Ijore. We dey today marriage, gwan. The Osagie, or the marriage, yeah. The Osagie, he promise us say he go dey there 24 hours. Una see the Osagie for our marriage. The matter na soon, the matter the Osagie soon, e no get gwan yo ah. E no get gwan yo ah. When the Osagie marry, e dey marry go give man. Ama we e go no dey give man no, say no get man na gwan. Because he value, he no want talk say offend the Osagie. Yeah? If I should stop talking, okay. Myself will talk, mama, okay. He no want talk say offend the Osagie. But assuming say, leave there. Assuming say the Osagie come marriage, the for say na because the Osagie come marriage, na make Enoge no talk. But when me go go a matter the Osagie, when me go go yo, the man me go go because some man no offend, no offend, no. E dey ya say.